Zenerik in endike ki aprezan ler pour nou bann nouvel sports, byenveni pour swiv. Parey labitid, nou vwar sports nasyonal pour komanse. Atletik, de meday larzan i bilan partisipasyon Sesel dan sanpyona Youth ek Junior Lafrik ki ti pe fer Côte d'Ivoire. Toulede meday ti vin dan sot an oter, ranporte par Natasha Chetty ek Joshua Onésime. Lekip Sesel ki ti konpri trwa atlet ti retourn dan pei ozordi. Sa delegasyon atletik, lo zot larive erport Pointe Larue apremidi, prezan pour rankontre zot ti bann reprezantan Federasyon Atletik, bann paran e fanmir. Loner ti al pour le de spesyalis sot an oter, Natasha Chetty e Joshua Onésime, me ti osi annan Caleb Vadivelo. Natasha Chetty ti pe partisip dan sanpyona pour bann junior ouswa bann atlet anba 20 an, kot i fini dezyenm avek 1 met 77, ki osi en rikord personnel. Son vye rikord ti 1 met 75 mete lannen pase. Chetty, 19 an, i fini deryer en Ghaneen ki pran meday lor avek performans 1 met 83. Konpetisyon pour mwan ti en pe challenging. Mon pa ti pe ekspekte konmsi mon pou tonm parmi sa premye trwa, selman mon ti dir, vi ki mon dernyen lannen junior, mon pou lager, mon pou try mon best pour mon kapab sorti parmi sa premye trwa. E mon kontan ki mon'n arive fer en personal best osi tou. Ki reprezante pour ou sa? En gro lakonplisman pour tou sa training ki mon'n train, mon konmsi mon coach in la pour mwan. Tou sa bann zefor ki in mete konmsi pour li war mon pouse pour mon ariv la. E vi ki depi lannen pase mon'n fer en personal best, e sa i en gro keksoz pour mwan, pour sa lannen pour mon fer nouvo osi. Pour Joshua Onésime, 16 an, li ti pe partisip dan sanpyona pour bann atlet anba 18 an, ouswa bann youth. Sa zabitan Anse Royale ti lo semen en meday lor, apre ki ti'n pas 2 met 06, me tou ti sanze ler en atlet Nizeryan i sot 2 met 08 lo son dernyen lesey. Onésime ti bezwen aksepte meday larzan, son performans 2 met 06 i osi en nouvo rikord personnel, son vye rikord ti 2 met 05 ki ti fer lannen pase e apre egalize de semenn pase dan en konpetisyon lokal. Konpetisyon li menm ti difisil menm, akoz tou bann oponan ti for, difisil konpetisyon. Ou reisi fer ou best selman? Wi, mon'n reisi avek en ta training, ta sakrifis, mon'n arive fer li. Avan ou ti al sa konpetisyon, ou ti krwar ou ti kapab fini parmi bann meday? Non. Mon pa ti pe ekspekte konmsi mon pou ariv dan en final, konmsi pour mon ganny en meday tou. Non, akoz mon ti annan en pti douler dan mon zenou, mon pa ti pe ekspekte. Lot atlet, Caleb Vadivelo, li pa ti ranport meday, me toudmenm etabli de rikord nasyonal anba 18 an, sa ti dan 200 met avek nouvo letan, 21.79 segonn, e apre dan 400 met, nouvo rikord i 49.19 segonn. Sa bann atlet ti pe ganny akonpannyen par lantrener Linda Jeanne. Ba de meday larzan, mon krwar i reprezant en gran keksoz pour Federasyon Atletik. Bann zanfan zot in travay dir depi bon pe lannen pour zot kapab fer sa rezilta ozordi. E depi zot in al de semenn training Confeges, e sa in ed zot pour motiv zot. Apre, amelyor en pti pe lo bann teknik de ki zot in manke. Ou satisfe avek keksoz, ouswa ti kapab pli byen? Mon satisfe ek sa rezilta, me selman letan mon pe get konpetisyon, kekfwa Caleb, lo 400 met, si ti'n ariv final, i ti pou desann 48. Me 200 met, in fer trwa 200 met dan de zour, lafatig konmans antre, e sa rezilta i byen. Donk, nou a dir felisitasyon Natasha avek Joshua pour zot performans dan sa konpetisyon laba Côte d'Ivoire. E nou kontinyen avek naze, de zenn nazer, sa i Damien Payet ek Alain Vidot, i Sid Afrik, kot zot pe swiv bann sesyon lantrennman dan open water ouswa dan lanmer. Sa i tonm dan kad preparasyon pour konpetisyon FINA Open Water ki pou fer isi wikenn le 11 ek 12 Me, Beau Vallon. Pour sa de zenn nazer, sirtou Damien Payet, konpetisyon FINA Open Water pa nouvo pour li. Lannen pase, i ti pran par dan sa enn ki ti fer Beau Vallon, akote bann sanpyon mondyal. Payet pa ti vwar pozisyon lo podyonm, me fini sa 10 kilomet dan 23yenm pozisyon. avek en letan 2 erdtan 11 minit. Ti en reisi osi en loner pour tou Seselwa. I tried my best and I'm happy I was in time limit. Okay. And was it very hard? Yeah, it was hard. There was a bit of current and waves. I'm happy with my results. Aprezan Damien Payet, selman 15 an, pe al esey tant ankor son sans dan prosen Open Water Fina ki pou fer wikenn le 11 ek le 12 Me. Sa konpetisyon parey labitid pou fer Beau Vallon pou kapab fer byen e kontinyen montre progre dan sa spor. Payet ansanm avek Alain Vidot i an se moman Sid Afrik kot zot dan en kan lantrennman. Train very hard and we're training for the open water that will be in May. We're mostly going to train for open water, longer distances and harder training. For now, we haven't had a coach for around 2 weeks. It's very difficult. So, yeah. Lot zenn nazer, Alain Vidot, ki li osi in konmans debrouye en pti pe dan open water, labitid ase for dan basen naze, aze selman 14 an, la osi Vidot pe dir ki li osi pe met tou deor pour li kapab petet dan sa enn son premye partisipasyon fer byen. Sirman dan sa 10 kilomet open water la, Vidot pe al esey challenge son prop lekor e get en pti pe son kapasite. Li osi akote Payet, i dan en sesyon lantrennman Sid Afrik. I expect the training session to be difficult, to prepare me for the 10K coming up in May, and probably further open water competitions. Like open water, it's fun doing, but I also like swimming. But I'm good in open water. I just like it. It's fun. Sa de zenn nazer in fer resorti ki zot sesyon lantrennman apre konpetisyon mwan prosen in tonm byen, vi ki zot osi pe met pare pour premye konpetisyon junior Fina Open Water ki pou fer isi Sesel an 2020. The others, of course, they are really strong elite swimmers, but the challenge that I'm gonna face. I'm really looking forward to it. I'm hoping to do better than I did last year. Dan foutbol, ozordi ti'n sipoze annan match lig dezyenm divizyon ant St Francis ek Real Maldives, me St Francis ti ariv tar pour sa match apre limit letan ki lalwa i donnen, e pa tou zot bann keksoz ki ti annord ki fer Real Maldives in ranport sa match par walkover. Aksyon foutbol dezyenm divizyon pou kontinyen demen, 5 er edmi Stad Linite, se Mont Fleuri ki pou rankontre Anse Royale. Byensir, sa i match ant sanpyon ek vis sanpyon trwazyenm divizyon sezon pase, ki sa sezon pe zwe dan dezyenm divizyon. E dan basketball, bann match lig pour bann fanm pou repran demen, 5 er edmi, Palais des Sports, Anse Etoile Stars pou zwe kont Hot Shots. Pour en lot size aprezan, Konsey Nasyonal pour Sports, NSC, in apartir ozordi konmans en seri aktivite sportif ek lwazir pour bann zanfan ki dan vakans. Sa bann aktivite ki pou al pandan sa 3 semenn vakans pou deroul dan bann rezyon e i selman pour bann zanfan primer P3. Manm komite lorganizasyon, Paul Denis, i donn plis detay. Son main bi par deryer sa, se pour okip bann zanfan dan letan vakans, pour donn zot aktivite pour zot fer, pour tir zot dan bann move lenfliyans. Epi osi pour nou, nou kote osi, pour otan posib, nou bann manrmay en pe pli zenn, nou'n atak P3. Kot nou kapab fer nou talent identification en pti pe boner, konmsi a donn nou en pe lespri lo ki mannyer pour nou travay lo pli tar, pour pli tar. I annan nef kalite spor, selman pa tou centres kot nou pe fer ki pou fer menm spor. Nou annan nou volleyball, basketball, football, naze, table tennis, lawn tennis, et cetera, et cetera. Akoz nou swazir P3 selman? Nou swazir P3 akoz pour nou ganny en group ase zenn pour nou kapab konmans fer nou talent identification, akoz nou anvi ki sa bann manrmay boner posib, i kapab idantifye lekel spor ki li anvi fer, akoz sa laz i ouver, i kapab fer trwa, kat, senk spor, konpran? Konmsi at least pour konmans vwar. Dan rezyon, dapre lekol, par egzanp, dan rezyon nimero 1, nou annan nou Takamaka, Baie Lazare, Anse Boileau, Grand Anse Mahé, Port Glaud. Sa i pour son sant kot i pe fer, se kot lekol segonder Anse Boileau avek administrasyon distrik. Tandis ki nou annan rezyon 2, ki Cascade, Pointe Larue, Anse aux Pins, Au Cap, Anse Royale. Sa nou pe fer dan Anse Royale Sports Complex kot NSC. Trwazyenm rezyon se La Rosière, Bel Eau, Mont Fleuri, La Misère, Plaisance. Sa nou pe fer li kot NSC Complex, Sports Complex. Nou annan katriyenm rezyon ki enkli Perseverance, Anse Etoile, La Retraite, Glacis, Bel Ombre, Beau Vallon. Sa pe fer kot lekol segonder Beau Vallon. Tandis ki senkyenm rezyon, ki li pou konmans en pe pli tar, se Grand Anse Praslin, Baie Sainte Anne Praslin avek La Digue, li pou dan rezyon 5, e pou ganny fer kot Baie Sainte Anne Primary School avek swimming pool. Me selman zot pou konmans en pti pe pli tar dan Zedi koumsa. Akoz nou pe enn de bann lozistik nou pe met an ord. Yeah. Savedir sa i pe fer toulezour, Lendi a Vandredi. I konmans depi le 23 ozordi, i fini le 9 Me. Yeah. Selman i zis weekdays. I pa dan letan weekend. E epi ou konnen, 1er Me, konze piblik, i pa pe fer le 1er Me. Savedir bann manrmay ki pou pe vin pran par, i devret al kot zot lekol respektif apartir 8 er en kar, pour zot pran bis, pour anmenn zot dan bann centres. Epi nou fini 2 er edmi. Yeah, toulezour. Ok. Bann zanfan i bezwen anmenn son goute, son lunch, avek son delo. Epi, byensir, pran bann lenz sport ki pou pratik ladan. Savedir, i bezwen anmenn tou keksoz. Ebyen vwala, basketball NBA in anmenn nou lafen nou bann nouvel sports pour ozordi. Mersi pour swiv sa enn.